duhmi a si. Pathian bia kan ngaih tikah biatak tein na fian lomi tu kha cu fian lo a si fom i na theih bal rih lomi tu kha cu theih bal rih lomi si fom i na theih cang hnu zong i zongah na ṭheh pengmi hi tuchun ah fakpi in zuamcawh kan duh hna i a bia hi a bia ning tein kan theih tawk te tal hi cu i kalpi kho hna usalaw dirpi kho hna usalaw kan nun ah hin Bawipa nih sunparnak a co ko lai ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Nihin hi Pathian a ngaihchiat bik ni lakah ai tel rua tiah ka ruah. Nihin Bawipa ni hi Pathian a lung a fah bik ni zeimawzat lakah nikhat bakah ai tel hrimhrim lai ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Zeiruangah dah nihin ah hin Pathian cu fak tukin a ngaih a chiat lai tiah cun amah nih thihnak le thlan a kan teipiak ni, amah biak ni, amah thangṭhat ni a si ko bu ah hringtu nu ni kan ti i kan nu le pangpar kan tonh hna i ṭhi kan oih hna i anmah dawtnak le anmah upatnak lawng te kan chimmi hi Pathian cu a ngaihchia hrimhrim ko lai. Zeicahtiah cun nihin hi nihin Bawipa ni hi Jesuh kan ca a thihnak le a thawhṭhannak ni a si i cu Bawipa ni an rak philh lonak hnga ding caah hlanlio Khrihfabu hoi hna cu Bawipa ni fate hi Bawipa zanriah an rak hmang. Bawipa zanriah an rak hman pengnak a ruang cu nihin ah Jesuh a tho, nihin ah Jesuh a tho timi hi an philh lo i an i cin peng, an i cinken peng khawhnak hnga ding caah Bawipa ni fate Bawipa zanriah an rak hmannak a ruang a si. Nihin hi Satan nih Bawipa upat ni, Bawipa biak ni, Bawipa kong chim ni a sinak hi duhsah tein a zuh ve lengmang i a awng min tuk cang i nihin vawlei cung Khrihfabu a tam deuh nih cun nihin hi hringtu nu ni tiah an ti i hringtu nu le upatnak an pek ni ah a cang. Biadang ka chim siah cun hringtu nu le hi siasal ah kan hman hna i Pathian min in upatnak kan pek hna ti tiah tining law fak tuk in a palh lai a pial lai tiah ka ruat lo. Israel mi hna nih an tuahmi le nihin kan tuahmi hi duhsah tein cuai thlai dingah thazaang pek kan duhmi hna a si. Nihin hi biakinn ah i pumh khawh khi va si sehlaw nu le pawl kha pangpar Khrihfabu tampi nih cun an tonh hna hnga, mitthli hna luang ciammam hnga i cu na mitthli cu Jesuh kong na ruah i Khrih dawtnak kong na theih ruangah a tlami si loin mithi na nu na ngaih bia a si. Mithi na nu dawtnak le mithi na nu an zawnruahnak kha philh kan fialmi si lo. Nihin ah hringtu na nu hi na upat lai lo ka ti hrimhrim lo. Piangthar nih cun nifatin kan nun ah hin kan nu le hi kan dawt zungzal hna. Nu le dawt ni hi a um lo eh nifate kan nu le hi dawt peng ding a si. Nu le nu, nu le pa le dawt khawhnak hi khoi in dah ai thokmi si te cun nihin i kan biak hnga dingmi kan thangṭhat hnga dingmi thihnak le thlan a teitu Jesuh dawtnak theih hnu lawnglawng ah hin nu le pa dawtnak taktak hi chunglei in a sem khomi a si. Pathian minung hna nu le dawt ni nikhiah piaknak nakin nu le dawt a philhmi hna kha Khrih dawtnak tu va chim hna law an pianthar bak a si siah cun hringtu nu le hi an molh zongah an dawt hrimhrim hna lai, hawi an bangh lo zongah an dawt hrimhrim hna lai ti hi biahmaisa hringtu nu le dawt a biapit ning le upat a biapit ning le sihmanhsehlaw a biapi tuk ṭung nain nihin ni hi Bawipa ni a si nu le ni ti riangmang in Jesuh hmunhma ah hringtu nu le kan hna lonak kong kha biahmaisa ah von chim ka duhmi a si.